Кӑрлач уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Турра ӗненекенсем Кӑшарни уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫав кун авалхи йӑлапа шыва кӗрсе тасалса тухаҫҫӗ. Уява мӗнле хатӗрленнине, хӑрушсӑрлӑх йӗркине тата ытти ыйтусене паян Шупашкар хула администрацийӗнче пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал тӗп хулара шыва кӗмелли 4 вырӑн пулӗ. Атӑл хӗрринчи арҫынсен Таса Троица мӑнастирӗ ҫумӗнче, Атӑл леш енчи ҫыранта, Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи чиркӳ ҫумӗнче тата Юманлӑх, Дубки коттедж поселокӗнче. Халӑх ытларах пухӑнакан вырӑн вара Таса Троица мӑнастирӗ. Кӑҫал унта иртнӗ ҫулхи пекех 4 вак касаҫҫӗ. Шартлама сивӗсем пулманран Атӑл хулӑн пӑрпа витӗнсе ӗлкӗреймен. Ҫавӑнпа та вак хатӗрлекенсем пӑр ҫине ҫиелтен тата шыв сапса хулӑнлатаҫҫӗ. Кун пек чух хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ малти вырӑнта пулмалла терӗҫ тӗп хула администрацийӗнче. Пӑр ҫине ятарлӑ вырӑнта ҫеҫ тухма юрать. Шуса ӳкес мар тесе ӑна тасатсах тӑрӗҫ. Шыва ҫӑмӑллӑнах анса хӑпармалли йывӑҫ конструкци вырнаҫтарӗҫ. Ҫӑлавҫӑсем те ҫын шывра хӑйне мӗнле туйнине пӑхсах тӑрӗҫ. Ӑшӑнма ятарлӑ палаткӑсем тата вӗри чей пулӗ. Унтах кукӑль-булка, икерчӗ те туянма май пулӗ. Черетлӗ ыйту – хӗллехи кунсене савӑк ирттермелли майсем туса парасси. Хула ҫыннисем валли кӑҫал нихҫанхинчен те ытларах конькипе ярӑнмалли пӑр лапамӗсем, йӗлтӗр йӗрӗсем, тӑвайккисем тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин.